untuk menjawab soal nomor 7, di mana diketahui debit sama dengan 3 desimeter kubik per menit, dan waktunya ialah sama dengan 10 menit, dan yang ditanyakan ialah volume dalam satuan liter, di mana sebelum menjawab soal harus mengetahui rumus untuk mencari volume, yaitu volume sama dengan debit dikali waktu, di mana yang diinginkan ialah satuan volumenya liter, sehingga yang pertama kali dilakukan mengubah satuan desimeter kubik ke dalam liter, di mana 1 desimeter kubik sama dengan ialah 1 liter, sehingga dapat ditulis debit, di mana 3 desimeter kubik per menit sama dengan ialah 3 liter per menit. Sehingga dapat dicari volumenya, dimasukkan nilai pada persamaan atau rumus, di mana volume sama dengan ialah 3 liter per menit dikali waktunya ialah 10 menit, sehingga didapat ialah 3 dikali 10 yaitu 30 liter, atau dapat dituliskan bahwa volume dari soal ini ialah 30 liter. Sekian dan terima kasih.